1992 шықәса нанҳәа 14 рзы Ҭырқәтәыла инхо аԥсуа диаспора ирылаҵәеит изыргачамкыз ахҭыс еиқәаҵәа. Ҳаџьынџьуаа ихәыҷы аахыс изеиԥхыӡуаз рҭоурыхтә ԥсадгьыл ашәарҭара ду иҭагылеит. Аибашьра ара ианалага, нас уи ауха иааҳҵоз ателевизиамқәа ааҳартын ҳахәаԥшуан. Нас адырҩаҽноума, адырхаҽноума инеигар, Адаԥазар амитинг ду ауп рҳәеит. Ҳаҽааидаҳкылан, амитинг ахь ҳацеит. Нас уа иааз аҷкәынцәа уцома, сцома, ҳаиеибадырқәоз, ҳааибабан, ҳацоит ҳәа, арахь ҳаауеит ҳәа ҳгәы иҭаҳкит. Ара аанҿасшьа ҳамам, ҳцароуп ҳашьцәа рахь, абас акәын ишхәыцуаз усҟан Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа амҩа иқәлаз ҳадиаспора рхылҵшьҭра. Уи апаспорт змақәаз аҟан. Аха арахь ҳаауа апаспорт зго ҳахшыҩаҿ ингьеисцомызт. Аха сара сзықәгәыӷуаз абри ҳаагәарада аиҳабыс иамаз, Агрба Селами ҳәа даан, рыцҳа иахраҭ бзиаха дыԥсит. Амни убра дышеиҳабыз здыруан, иара иаандагь сымнеиӡацт. Абри сцан ишбасымҭари ҳәагьы схәыцит. Нас ҳаҩызцәа, ара рҳәеит, мызкы иуоуӡом, ҳара 10 мш, 15 мш уажәы ҳақәҵны ҳацоит, уара агәаҵәа абра шәааз, сҳәеит. Сара уаха сцаны спаспорт аҵаны иаазгоит. Аӡәгьы ихы имҵаӡеит. Нас хԥазма, ԥшьбазма, ани Билеџьик хьырҳәа агәарадаҿ саалбаан, иара дахьтәаз снеит, аха иара дахьтәоу уа уабанеиуа, узусҭада рҳәан, саншьа иоуп сҳәеит. Аграаи ҳарагьы еизаарак ҳамагәышьоуп, иақәыриашаны. Нас шьоук цан иарҳәеит, абас уахьшьаԥак дааи ҳәа, даажәгеи ҳәа закәын. Џьара сыларгеит уантәи, џьара сыларгеит уантәи, џьара сыларгеит, еилоуп аԥшьбатәи етажума, ахәбатәи етажума, иара дахьтәоу ҳалеит. Днеин, нас аԥсышәала бзиара умаз, сҳәан, бзиала уаабааит, уаабеит, иҳәан, даагылан, узааиз, иуҭахузеи? Абас, абас, нас. Аибашьра алагеит, убрахь сцар сҭахуп, аха апаспорт сымаӡам, уа сықәгылан сааит, апаспорт. Уаҩы иҳәеит, уара, иҳәеит, уахәы абриаҟара уақәу инеины, иҳәеит, аибашьра иаразнак уаиааируеит ҳәа угәы иоумеи? Уара, са сыгәы са срамбоӡам, аха ҳашьцәа иахьаауа саргьы снарывагылоит, акрыхьуазар саргьы исыхьып, аха уара иулшо убри ауп, апаспорт сыҭар. Нас ани амилициа иалоу аҵәа аҵа акы иԥшаақәоит, акы иԥшааит, акы иԥшааит, аха агьи анизымба, дышгылаз, дышгылаз аҵәуара далагеит. Уажәы са сыԥхашьан сдәылҵып сҳәан, утәарааит. Абрахь џьара дақәгәыӷуан, ачинқәа змак милициак дааит. Ари, иҳәеит, изаак абрахь Урыстәыла авариа ҟаиҵан дыԥсит, иҳәеит. Апаспорт сзааиуп, иҳәеит, апаспорт уаха иҟаҵаны. Ани нас уи еиҳабу Миргородагьы инапы аҵаҩуазаап уи. Уи ушьҭа иҭыԥаҿ дааӡам, егьимҳәеит егьи. Уи амни акофе жәырҭаҿы дтәоит, иҳәеит. Уцаны убра иаԥхьа инықәуҵоит, са сыхьӡгьы наиоуҳәоит, убра инапы ааҵаҩны иаауиҭоит. Ҳа ҳашьҭаз ҳашеицәажәоз, полчасагьы мҵӡеит, 10 даасын, спаспорт аасиркит. Иҭабуп даараӡа, бзиаразы, сҳәан, саадәылҵын, уаанкыл, уаанкыл ара. Абас дааҭалан, уа ԥсшәык аԥара нықәиҵеит. Уара, сара уаҵәынтә аԥара сҭахӡам, са исҭахыз ари акәын. Ари уџьыба иҭаҵа, иҳәеит, уахь шәахьцо ишәыгхоит, ари сыхьӡала. Адәахьы сандәылҵ, исиҭаз аԥарақәа иаразнак исыԥхьаӡеит. Усҟантәи аԥарала 1500 доллар сиҭеит. Убра аидгылараҿы ҳашьҭалон, убра ҳагылон, убра акраҳфон. Аха шьоукгьы ҳаармышьҭырц иалагеит. Уи нас политикак аҵан, аха ҳара ҳацоит аҳәоит, дара мамоу иҟалаӡом, ара анс иҟалоит, анс иҟалоит. Нас аҳәеит, абра амҩа ду ахьеисуа ацҳақәа ауп аҳәеит. Убра џьара акы абомба лаҵаҳҵоит, аԥсуаа ҳа ҳауп иҟазҵаз аҳәон, нас шәаргьы шәакуеит. Урҭ хагазаап рҳәан, шәаанкыл-маанкыл рҳәеит, нас иалагеит еилыбкаашьа аусқәа ааӡа. Аха уи егьи ҳзыҟаҵаӡомызт, ус баша иаҳҳәеит. Иаҟаҳҵоз акы аҟан, убри ҟаҳҵарц ҳалагеит. Абри Урыстәыла иахьаду город акы ауп, аеропорт ауп, убра ҳанеины асамолиот ҳақәтәап ҳҳәеит. Нас убри ӷьычны Чачантәыла ҳатәап ҳәа, нас убра иҳартәарны шьоук ҳацхраап ҳәа. Аха уигьы ҟаҳҵоит ҳәагьы ҳашеицәажәоз, даҽа шьоукы ираҳан, шәхәы иагума зынӡа ҳақәижәгоит рҳәан, еилыбкаашьа арахь ҳадәықәырҵар ҳарц иалагеит. Ус хара имгакәа аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь амҩа иқәлеит 33-ҩык аҿар. Ари агәыԥ раԥхьатәиин, урҭ рышьҭахь амҩақәа анааты, аибашьра ашҟа иааз кырӡа ирацәахеит. Аха раԥхьаӡа акәны аибашьра ҳәа амҩа иқәлаз аҷкәынцәа дреиуоуп Музафер Ҷокәуа. Апорт аҿы ҳааит, аеропорт аҿы. Ари Қарҭ ҳацоит ҳәа авизақәа амырхызаап. Аха ҳара Шәача ҳацоит, Урыстәыла ҳацоит. Усҟан Қарҭ уцозар 25 доллар, 25 доллар иаԥсоуп, Шәача улбаауазар 100 доллар иаԥсоуп. Ара 20, 25 доллар ршәеит, уаҳа ана иазхаӡом рҳәеит ари шәԥара. Уара иумоума, са исымоума? Ани Агрба исиҭаз аԥара. Абра иҟоуп шәызегьы шәызхаз шьоукы, нас еидаҳаклеит уа ԥыҭк. 4000 доллар аҵанакуан. Убра ҳаџьыбеитақәа зегьы ааидаҳаклан, убри ҳавизақәагьы ааҳшәан, асамолиот ахь иахьҭалаҵәҟьа абри апаспортқәа иахьрыхәаԥшуанӡа ҳанеит. Уа, нас қырҭуазар ҟалап, абра Аԥсны аибашьра ицоит шьоукы ааԥа журналистик дааит, журналистик. Уи аламҭалазы ҳанеихәаԥшы-ааихәаԥшит, аха милицгьы ас дааҳахәаԥшын, еиликааит ҳа ҳакәшақәаз. Шәылбаалах, иҳәеит. Апаспортқәа ааиҳарба-ааиҳарба, иарбан, иарбан ицо, абарҭ роума, анҭ роума шылҳәоз, алаӷь ҳалбааишьҭит ани амилициа. Ани нахь уахь дызҭалаӡом, бара наҟ бца, иҳәан, уи уахь даадәықәиҵан, ҳара ани шьҭа асамолиотқәа ҳалбаахьеит. Уа ҳаннеи, аҭырқәшәа здыруаз аурысқәагьы ыҟамзи, уа урҭ атәыла дрыбго иалагеит, Азербаиџьан аибашьра цоит, Ҭырқәтәылантә уахь ицоит, егьи ҳәа, асамолиот ирӷьычырма, икарыжьума ҳәа ашәара иалагеит. Нас урҭ урысшәала ицәажәон, ҳара аурысшәа абаҳдыруа? Сонер Гогәуа идыруан аурысшәа. Уи иҳәеит, ҳара уахь ҳацаӡом, иҳәеит, абас Шәача ҳацоит, егьи. Еилыбкаашьа асамолиот ҳаиқәтәан, Шәача ҳааит. Имариамызт ари амҩа, ирацәан аԥынгылақәа. Аха уаангьы нас ԥсуак ҳԥылеит. Абас рҳәеит, амни автобус гылоуп, убри шәақәтәоуп, нас абырҭ абрахь агород ҳаналаԥш-аалаԥшуаз шәаҳҵоит, атуристызшәа. Нас рҳәеит, ԥшьбома, хәбома, акорабль ахиоуп, амна игылоуп, рҳәеит, убри шәҽақәшәышт. Бзиоуп, аҳан автобусқәа ҳанрықәдыртәа, ԥыҭк алаҟьаҩ даџьаҳаргеит, ҳахьыргаз ҳдыруама. Аӷбаҿы ҳанааи, шәҽақәшәыжь, рҳәеит. Аӡәы аԥенџьырла дыҩнат, аӡәы дыԥан дхалеит, агәгәаҳәа ҳанақәтәан, аус аадыруан, ҳадәықәлеит. Убри дашәбан иныҟәызцоз. Уи нас ҳа ҳамацара ҳаман, Баҭымынтә иаақәазгьы шьоукы аҟан, Роин Агрба. Нас аԥҳәысшәақәак аан, ҭакәаҩшәақәак аан, иаҳдыруама усҟан. Ицоит, ицоит, ицоит ари аӷба. Ушьҭа 12 акы ҟалеит, аха Аԥсны ҳазымааит, иахьа хараны иакәшозар ҟаларын. Абри Гагра ҳанавысуаз, нас агранатомиотқәа ахқәа ҳбо ҳалагеит. Ара Гагразар ҟалап, егьи ҳҳәеит. Ани аӷба иақәтәаз, уара абра хыхь уақәтәаны, абрахь лашарак ааума имааума, абрахь иаҳзааигәахо убри уахәаԥшла. Сыԥшын, лашарак аауеит, сасит, иаҟоузеи, акы ааигәахоит. Амоторқәа ҳарцәеит, алашарақәа иакыз изегьы аҳҵәахит, егьи абас ԥаҭ-ԥаҭ ҳаан иааҳавсын ицеит, ақырҭцәа ракәын, иҳәеит, уи изакәу са исыздырам. Уаагьы ҳарзымбаӡакәа Гәдоуҭа акоума ҩбоума Гәдоуҭа ҳааит. Уаагьы шьоукы нас баҳа ҳалбаауа ҳаналага, ооит, шәызусҭада, шәнапқәа шьҭышәх, шьҭышәх, рҳәан, уара ҳаҳауп абас. Шәабантәаауа рҳәан, Ҭырқәтәылантә ҳаауа. Ааи, абааԥсы, шәаргьы шәҳахьӡама рҳәан, ааи, ҳаргьы ҳааит, егьи. Ана ауаа ргәы шьҭаҳхит. Ма акәымзар, ҳара иаҳҵаз ҳәагьы егьааӡам, аха аӡәы иаԥхьагьы ҳамгылеит, аӡәы ишьҭахьгьы ҳамгылеит. Избан акәзар, аԥсшәа уиҟара издыруа ҳаҟаӡамызт, аурысшәа зынӡа иҳаздырӡомызт. Убрахь ҳанцозгьы, сара сакәын аиҳабыс ирымаз абанҭ фҩык. Нас сара аԥсшәа здыруеит, аурысшәагь сыздырӡом. Аԥхьаҟагьы шәымцан, шьҭахьҟагьы шәанымхан, агәҭа ҳабжьагыла. Ауаа ахьцо ҳацап акәымзар, уахынлан ҳаргоит, џьара ҳанрыжьыр, ҳахьааз ҳаздырам, ҳахьцо ҳаздырам. Аҟәа ҳахьаау ҳаздырам, Афон ахьаау ҳаздырам. Музафер иҩызцәа гәыԥҩык иара излахәыз абаталион Ешыра итәан. Дрылахәын Цугуровка ахәы агареи иара убас Кәачара аҭарцәразы имҩаԥысуаз аоперациақәа. Леон иорден ианашьоуп. Уи Муҳаммед ҳәа ҷкәынак даан. Уи сареи егьырҭ цахьан аԥшьҩык. Ҳара ҩымш-хымш рышьҭахь дара ахьыҟаз ҳацеит. Ешыра абра, азназык, Вити Тамба иакәын еиҳабыз, нас уи аҩада дықәырҵан, Аҩӡба Кочибеи рыцҳа иакәын, иахраҭ бзиа, аха уигьы дыԥсит. Убри икоманда ҳалалалан, шықәсык аҟара убра ҳара. Нас уи автомат змамкәа измоуз Шамиль Басиев иахь ицеит, уа фҩык ҳанхеит. Кәыџба Окан, Мемет, Аслан, сара, Есеф, Ақәаҩба Амеҭ. Егьырҭ автоматқәа анырмоуа, Шамиль Басиев иахь ицеит. Еилыбкаашьа убри ҳхаҳгеит аибашьра. Ԥсшьара ҳахьдәықәырҵаз ҳа ҳаҩызцәа еизан Кәачараа ицарцоуп. Шәабацо ара уахь? Нас бзиоуп, ҳаргьы ҳанеиуеит. Абас агәҭа руль аманы, пыӷьӷьаҳәа акы ҳақәтәан, вазик изшәа, машьына гыгшәыг ҳақәтәан, уи ауаха ҳахынҳәын ҳааит, ҳавтоматқәагьы аашьҭаҳхын, ҳацеит Гәдоуҭа. Уи аҽны иамуӡеит, адырҩаҽноума, ма убарҭ ҳара иҳалақәтәан, уахь ҳацеит. Нас Шамил ибаталион аҿгьы убас ҳалалагалт. Уантәи ҳанхынҳәгьы ҳара еиҭа Кочубеи иахь ҳалбан. Гуровка ҳәа џьара Мушьни Хварски иахраҭ бзиахеит. Убри, абри шәаҟак ианымкәагьы, убра 45-ҩык раҟароума ҳахы ишьҭлеит, убри ахәы ганы ишәкы ҳәа. Аха уа ҳанцоз шәаҟақәак шәнапы аҵарҩ рҳәан иаҵаҩит, ара ианыз ҳаздырӡом ҳара. Иҿаманы ҳацеит. Уа нас издырқәоз аҟан, нас уи сара, ҳара фҩык ҳаицын, уи ҳаи ҳаздырӡомызт ианыз. Сыԥсырны аӡәы агәыбӷан имаӡам, са схала сцоит ҳәа, азегьы убрахь иҟалаз рнапқәа ҵарҩны идәықәырҵеит. Иани смертный команда, аиеи. Нас уи ҳашхалаз егьи уи ду ҳахалеит, хәымш икны ҳатәан. Арантәи ацхыраара нарышьҭуан, имнеиӡеит. Уантәи игәыдланы Аҟәа ҳгарц акәын, ҳара уантәи иаламхсааит ҳәа уа ганы ҳатәарц акәын, аха ари имныҟәаӡеит. Ҳара ҳавтоматқәа рпатрон нҵәеит, иаҳфо нҵәеит, ахәы ргәыдҳамҵозар ак ҳазнымхаӡеит. Убра ҳаҩызцәагьы хәҩык иршьит, иҳаиқәҵан ҳалбааит. Усҟан Ҭырқәтәылантә иааз аҿар реиҳараҩык Аԥсны рыԥхыӡ иалануп, мамзаргьы реиҳабацәа жәабжьны ирзеиҭарҳәахьаз ала акәын рыԥсадгьыл аӡбахә шраҳахьаз, ишырдыруаз. Аибашьра ашьҭахь Музафер аҭаацәара далалеит, имоуп ҩыџьа ахшара. Музафер иахьа насыԥ змоу уаҩны ихы иԥхьаӡоит. Избанзар, иабдуцәа зызхьаауаз рыԥсадгьыл ахьчараҿы иашьцәа аӡәыкны дрывагылеит. Илшеит иҿыцәаахьаз иабду ихәышҭаара амца ирҿыцны аиқәҵара.